Witam, moi drodzy. Siedzę w takim półcieniu, to nawet tak klimatycznie będzie. Słuchajcie, dawno nie było żadnego vloga, dawno w ogóle nic nie było na YouTubie, bo jak wie większość z was, walczyłem od 2 tygodni w zasadzie z komputerem drugim do streamowania. Po ogarnięciu wszystkich opcji, kiedy generalnie została jedyna możliwość, jaka mogło być, jedyny powód tych problemów, których miałem, to mogła być żyła wodna, ewentualnie klątwa, także generalnie problemu się nie udało rozwiązać. Pozbyłem się problemu. Ale... Aha, i jeszcze ostatnie 2 dni, dzisiaj jest drugi dzień, jestem po grypie jelitowej, także wiecie, z czym to się je. Je to nie jest najlepsze słowo. Także czuję się wysrany, to jest dobre słowo. Nie mam siły w ogóle. Miałem już od dłuższego czasu ten film nagrać, ale jakoś się dopiero teraz zebrałem. Słuchajcie, tytuł może jest taki krzykliwy, kontrowersyjny, ale generalnie nie odbiegający dużo od prawdy. Mianowicie o co chodzi? Gadaliśmy o tym już dużo wcześniej przy okazji wprowadzenia zakazu handlu w niedzielę. Wspominałem wtedy, że ma być wprowadzone coś takiego jak zakaz sprzedaży alkoholu po godzinie 22 czy po 23. I moi drodzy, ten zakaz wszedł. Wszedł gdzieś w zeszłym miesiącu, czerwcu. Nie wiem dokładnie jaki obszar ten zakaz obejmuje. Na pewno wiem, że jest on tutaj w Bytomiu, jest w Chorzowie, jest też chyba w Siemianowicach. Nie wiem jak to się mówi w Polsce tam dalej wygląda. I moi drodzy, wracałem sobie pewnego dnia, gdzieś tam, bo często zdarza mi się wracać właśnie późnym wieczorem. Wstąpiłem sobie do delikatesów Kubik 24-dobowych, które to przecież nieraz, które pewnie wszystkim tutaj mieszkańcom śląskich miast i miasteczek są znane. I wstąpiłem tam, jak to się często zdarza, prawda, kupić sobie symboliczne 2 piwka jakieś na wieczór. Była godzina 23:20 i na wejściu przywitała mnie duża kartka, jakoby po godzinie 23 alkoholu nie sprzedawano, aż do godziny 5 rano. I wchodzę, 20 niecałe było po 11, mówię, co, nie sprzeda mi pani alkoholu? Nie. Mówię, pani, ale to jest 20 minut i no ona, nie. No i to oczywiście jest jak najbardziej zrozumiałe. Taki jest, jak to mówią, prikaz, to bała się kary. I niedaleko od tego Kubika na ulicy Piekarskiej, to jest taka długa bardzo ulica w Bytomiu, znajdowały się jeszcze 3. I co się okazuje? Te całodobowe Kubiki postanowiły się zamknąć od godziny 23. Są one zamknięte, bo po prostu jakby największym procentem sprzedawanych tam rzeczy, największy udział... Znaczy, no po prostu najwięcej ludzie tam kupowali alkoholu i największe, przypuszczam, zyski, nie jestem tego pewny, nie patrzyłem Kubikowi w statystyki, ale z tego co zaobserwowałem, to największe zyski po prostu te sklepy czerpały na tym, że ludzie tam kupowali w nocy alkohol. Bo sam tam nieraz byłem po 23, koło 1, 2, gdzieś jakaś impreza, wiadomo, flaszek ile by nie było, zawsze braknie. Leciało się do tego Kubika i tam, prawda, ratowało tę sytuację. Pewna era właśnie się zakończyła. I teraz... Czy to jest dobre? Czy dobry jest ten zakaz sprzedaży alkoholu od godziny 23 do 5 rano? Ja się z tym spotkałem już wcześniej na Ukrainie. Wiem też, że takie są zaostrzone mocno te zasady a propos sprzedaży alkoholu w krajach skandynawskich, w Szwecji, w Norwegii. Generalnie nie wiem, kto to wymyślił, kto jakby był pomysłodawcą tego jako pomysłu, ale ponoć stała za tym taka myśl, że naród polski jest rozpity i po prostu te rozpicie trzeba ukrócić. No i dlatego po prostu zostanie wprowadzone takie obostrzenie. No i tutaj trzeba by poruszyć parę spraw. Czy naród polski jest rozpity? Polacy piją, na pewno. Nie piją na pewno jakoś bardzo mało, na pewno nie są najmniej pijącym krajem w Europie, ale jak zajrzycie sobie w statystyki spożycia piwa czy spożycia wódki, na pewno Polacy nie są najwięcej pijącym narodem w Europie, bo przebijają Polaków chociażby Czesi, jeżeli chodzi o litraż na obywatela. Tylko że oczywiście zdaję sobie sprawę, że w Polsce kuleje coś takiego jak kultura picia. To znaczy... Nie wiem za bardzo, gdzie jest źródło tego, czy tego się trzeba doszukiwać w komunie, czy gdzie indziej, ale w innych krajach, nawet gdzie spożywa się więcej alkoholu, nie wiem, choćby tych Czechach, czy w Irlandii, po prostu normalną rzeczą jest pójście sobie, wypicie piwa do obiadu, albo pójście sobie po południu z kumplami, czy z rodziną do pubu, wypicia sobie 2 piw i tyle, a niestety w Polsce jednak
częściej jak ludzie się spotykają, no to pije się alkohol do odcięcia tak zwanego, czyli albo się na przykład nie pije w ogóle, a potem się trzeba raz w tygodniu napierdolić do nieprzytomności. I to właśnie jest ta zasadnicza różnica, ale to też się z czasem, to widać, że to się z czasem cywilizuje i zmienia. To jest jedna rzecz, a propos tej rozpitości narodu. Także myślę, że o wiele bardziej skuteczne by to były jakieś akcje, albo jakieś kampanie, albo jakieś zachęcenie ludzi do pokazania ludziom, że alkohol jest do ludzi generalnie, alkohol jest do ludzi, do pełnoletnich, odpowiedzialnych ludzi, nie jest niczym złym. Oczywiście może się przerodzić w okropny nałóg, uzależnienie i z tego tytułu mogą być problemy, ale nałogiem, przypominam, stać może się w zasadzie wszystko. Picie kawy, albo masturbacja, czy oglądanie pornografii też. Także to nie jest jakiś wyjątek, że tylko od alkoholu można się łatwo uzależnić. Jakieś akcje, które by promowały właśnie inny sposób, inne podejście do alkoholu, właśnie żeby stworzyć tą lepszą, jakąś taką bardziej cywilizowaną kulturę picia. Bo to, co się teraz robi, to jest mówienie, nie, alkohol jest zły, bo ludzie po 23 to pochodzą po wódkę i się upijają i potem leżą w tych żygach, trzeba im zabrać ten alkohol. I co się stanie, jak zabierzemy im ten alkohol? Będą mniej pili. Nie będą mniej pili, a może być tak, że będą pili jeszcze więcej. A dlaczego? Po pierwsze, szczególnie w takich rejonach, gdzie jednak o jakiejś, powiedzmy, niższym stopniu zamożności, w sensie gdzie panuje bieda, znowu w większym stopniu wykwitną meliny, na których się będzie sprzedawało alkohol z niewiadomego źródła, niewiadomego pochodzenia, który, no jak to już wiele razy miało miejsce, pamiętacie na pewno alkohol z Czech, po którym się ślepło i umierało. Będą po prostu ludzie pili więcej alkoholu z niewiadomych źródeł, nieprzebadanego, niecertyfikowanego i będą się działy tego typu rzeczy. Ludzie będą ślepli, ludzie będą umierali, będą się zatruwali i patologia będzie kwitła. A propos tego, że bo sobie można kupić zapas. Wiecie jak to jest? Wódka dużo nie postoi. Znaczy to trochę tak pół żartem, pół serio, no. Ale generalnie największym problemem to jest tego, że po raz kolejny ktoś myśli, że wie lepiej od nas w sensie polskich obywateli, że ktoś nas uszczęśliwia na siłę, że lepiej wie, co będzie dla nas lepsze. Ktoś stwierdził, że do nas, obywateli polskich, lepsze będzie nie picie alkoholu, nie kupowanie alkoholu po 23. A ja bym na przykład chciał, i to już jest ograniczenie wolności zapisanej tam gdzieś tam konstytucji, w demokracji. Ja nie jestem fanem demokracji, żeby nie było, no ale jak wiadomo, na nic lepszego nas nie stać w tym momencie. Także no to jest po raz kolejny po prostu decydowanie za ludzi, co powinni lubić i co powinni robić. I to mi się bardzo nie podoba, bo ja jestem wolnym człowiekiem, pełnoletnim i ja chciałbym decydować sam za siebie, czy ja chcę pić po 23, czy ja chcę kupować, czy ja nie chcę kupować. Tu też do tego można by podciągnąć, prawda, zdepenalizowanie marihuany i tak dalej, ale to jest całkiem inny temat. Ja generalnie chciałbym, żeby nie decydować za mnie, co ja mam robić. No to jest właśnie coś takiego. No i to tyle. Trochę ubolewam, bo wiecie, w mieście Bytomiu alkohol jest główną rozrywką. To tak trochę żartuję, ale często po prostu wracało się gdzieś późno i chciało się zajść sobie po te piwo, czy dwa. No teraz trzeba będzie faktycznie robić zapasy. No dobrze, skoro tak trzeba, to trudno. Jestem ciekaw, co wy, moi drodzy, o tym myślicie. Patrzę, ile trwa film. Trzeba dojechać do 10 minut, bo niby te 10-minutowe są przez YouTube'a lepiej promowane. Także czekam na waszą opinię. Znaczy ludzi pijących raczej. Nie pijących to nie dotyka za bardzo, ale spożywających, znaczy tak w ogóle brzmi pijących, to już brzmi jak taki człowiek z problemem. Tacy, którzy w ogóle alkohol spożywają. Jak wy się na to zapatrujecie? I przede wszystkim, gdzie to jest? Jaki jest zasięg tego... Nie wiem jak to nazwać. Jaki jest zasięg tego? W jakich miastach, w jakich miejscach, województwach Polski to ma miejsce? Bo ja wiem to tylko po miastach tutaj okolicznych. Nie ma tego zakazu w Katowicach, także zdarzyło nam się raz z Bąkolem jechać Uberem z Chorzowa do Katowic, żeby kupić sobie whisky na stacji benzynowej. Z przebitką ogromną oczywiście, wiecie jakie są ceny rzeczy w ogóle na stacji benzynowych. 2 litry coli po 10 zł. No, ale co zrobić? Także, jest 10 minut. To tyle. Dziękuję wam za uwagę. Czekam na wasze komentarze. Mam Pixelboxa jeszcze zaległego, to zaraz go sobie nagram cięgiem. Widzimy się na streamach Twitch TV Niklaus. Na Instagrama zapraszam. Wrzucam ładne zdjęcia, bo ja na nich jestem, to ładne.
Pod spodem macie linki do wszystkiego. No co, pokażcie znajomym, zostawcie kciuka, dajcie suba. Zostawcie suba. No i tyle. Dziękuję i do zobaczenia.